Не, забравил съм текст. Второ, кой е враг ушел у вас? Сте вас две сестры или что? Да позовем хитро. Репио е изпал. Са се дигла, са кой е репио. Добро, какво е това, как? Желим да... Разбила се. Ево, оде задња сцена. Селфи! Не, не! Ево, ба ти овај... До! Кеми, брат! Кеми, деки ќе фак, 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 фак! Аце! Добро! Како пеќа? Ја како? Лора, како? Лука, јас се задужувам за едну боцу белога. Не радиш? Ништо, ти не идеш дома, онда не идем ја. Ја идем... Около. Ај, пам. Де. Лорд, what you give me? A color to me. Как ты?